Cuncordada. Tzia Maria, ita ita mexina fait fustei? Deu filla mia, po, deu non seu bona a fai mexinas, e custu de is porrus feti chi apu imparau. Ah, de is porrus. Eh, de una femina, ma s'est morta, ma de est morta. E m'iat nau aici, filla mia, candu ti capitat de andai calincunu ddi fais sa mexina de su porru, pigas, ddi fais custa aici e ddu arrescis in sa intentzioni chi ndi andit su porru de custa persona, nendiddi su nomini e acantu ddu portas. No ddu portat in d'unu mudunali, in d'unu idu de manu, sa manu sinistra, sia sa destra, sia su pei, acantu ddu portas. E poi tui custu dd'allogas, gei ti dd'apu nau, no ddu torras a tocai. Apu cumprendiu. Ma. Candu est s'ora gei si ndi andat su porru. Ma cantu ndi fait po dogna porru? No, filla mia, tui chi est unu depis fai unu feti. Unu feti, apu cumprendiu. Chi funt duus ndi fai duus, a cant'e pari. Chi funt tres ndi ndi fai tres e stop. E cantu tempu passat press'a pocu? Eh, filla mia, deu no dd'apu stabiliu. No dd'at stabiliu. Mi dd'ant nau is chi 'eniant a m'arringratziai, ca dd'ant biu sparessi, però deu no no apu osservau immoi sa data chi nci 'olit. Cantu nci 'olit. E zitta. E de cant'annus est chi dda fait custa mexina? Furia piciochedda. E e quindi dda fait e dd'at imparada fintzas a. No, deu dda depu imparai a prima 'e mi morri a una de fillas mias. Ah. E imoi no no dda depia ai fatu biri mancu a tui. No, ma. Ca facili ca po issa non mi balit prus. Ma no, poita ca tanti si. Chi no sci chi no sci, fustei narat fintzas una preghiera chi no sa nau. No, una preghiera chi naras bastit chi siat.